tere , Eesti eest nädala uudised , 61. saade . Tänasest alates on uudised eetris kell 2 päeval . Ja ühtlasi see on ka viimane saade , kus me oleme nii-öelda siis otsekaadris , selles tähenduses , et näete ka saatejuhi enda näoilmet . Aga nüüd siis lõppen nädala olulisemad teemad . kaitseminister Lloyd Austin saabus Ukraina pealinna rongiga ette teatamata visiidile esmaspäeval , hetkel , mil Ukraina väed surutakse järjekindlalt idas tagasi ja president Zelenskõi väljendab pettumust suuremahulise uue sõjalise abi puudumise üle . See on olnud täiesti tähelepanuväärne , et Ukraina on suutnud teha seda , mida ta on teinud , ütles Austin ajakirjanikele eelmise pühapäeva õhtul Ukrainasse minnes . Loomulikult on see olnud võimalik tänu sellele , et oleme neid algusest peale toetanud ja oleme koondanud umbes 50 riiki , et sellest toetusest osa saada . Kiievis teatas Austin 400 miljoni dollari suurusest uuest relvapaketist Ukrainale , kuid ei nõustunud ukrainlaste peamise palvega , rohelise tulega Venemaad USA tarnitud relvadega lüüa . Wall Street Journal rõhutas paketi kohta ka . See oli üks väiksemaid abipakette , mille Bideni administratsioon on välja kuulutanud ja mis ei sisaldanud uut tüüpi relvasüsteeme . siit võib vahekokkuvõttena öelda , et selline väiksem relvapakett tähendab , et USA-s valitseb täielik peataolek järgnevate kuude suhtes , kuna nüüd juba loetud päevade pärast on USA-s ütleme siis presidendivalimised , mis võivad määrata , kes siis saab uueks võimalikuks juhiks , et kui saab Harris , siis läheb see kommunism täielikult hävitama USA-d ja selle läbi siis Ukraina saab osa sellest , kuidas maailm muutub Ukrainale üha taolisemalt killustatumaks , et saab näha , mis siin hakkab juhtuma . Faktiliselt igasugune koide toetamine selles praeguses olukorras on vastutustundetu . 21. oktoobril , kui Donald Trump tekitas segadust , annetas kaameratele McDonaldsi vormiriietuse ja praadis Free kartuleid , teatas Mehhiko uus avaliku hariduse sekretär Mario Delgado uue üleriigilise programmi käivitamisest , mida tõenäoliselt niipea piirist põhja pool ei korrata . programmi pealkirjaga Vida Saludable , tervislik elu , eesmärk on parandada Mehhiko koolilaste toitumist ja üldist tervist laste rasvumise ja diabeedi epideemia keskel . programmil , mille nüüdseks endine AMLO administratsioon kehtestas 29. septembril , on 4 peamist sammast . vältida ülitöödeldud toidu ja suhkrurikaste jookide müüki koolikeskkonnas , edendada loodusliku joogivee tarbimist purskkaevude rajamise kaudu , koolitada õpetajaid tervisliku toitumisalal ning edendada sporti ja kehalist aktiivsust . Claudia Sheinbaumi valitsus , kes on ametis veel oma neiupõlvekuul , on öelnud , et koolitab ka kooliühistute juhte puu- ja köögiviljade ning hooajaliste toitude müümiseks . Vida Saludable muutub 29. märtsil kohustuslikuks kõigile riigikoolidele riikliku haridussüsteemi kõigil tasanditel . koolidel on vaid 6 kuud aega , et lõpetada kogu nende toitude ja jookide müük , millel on suubiste kioskitelt vähemalt üks terviseohu hoiatussilt või nende administraatorid võivad oodata järsud trahvid . jah , tervislik toitumine on muidugi suur pluss selles osas , aga arvestades , et valitsema pääsevad , ütleme siis äärmuslikud vasaksotsialistid , kelle huvides on narkokuritegevuse järjepidev kasv sealkandis ja arvestades ka sellega , et massimigratsioon tuleb läbi Mehhiko , ma suhtun sellesse , kuidas Mehhikos asju aetakse väga kahetiselt , et tore , et tervislik toitumine on saanud juba sammu edasi , iseasi , et kui siin inimesi pidevalt taevast mürgitatakse , et palju seda tervislikku toitu meile siin veel antud on . pärast seda , kui Texas saatis enam kui 200 000 sissevool keskel New Yorki üle 45 000 migrandi , saadab Big Apple mõned neist tagasi . Bloombergi uue raporti kohaselt on New York City väljastanud üle 47 000 ühesuunalise pileti , neist 4500 Texasesse vabatahtliku programmi kaudu , mis viib varjupaiga taotlejad linnast välja . populaarseimad sihtkohad on ka Illinois , Florida , muud New Yorgi ja Colorado osad .
Piletimüügi programm on aidanud vähendada linnast sõltuvate varjupaiga taotlejate arvu, nagu ka tööloa taotlemise abi ja varjupaigas viibimist piirav poliitika, ütles Adams selle kuu alguses. Big Apple'ist lahkuda soovivate sisserändajate peamised sihtkohad on ka Illinois, Florida ja Colorado, samuti muud New Yorki osad. Enamik neist reisib lennukitega. Massimigratsioon kui sellises tähenduses on jõudnud sellesse faasi, kus USA's enam kohti ei ole ja saadetakse meelega teistesse osariikidesse, et jumala eest ei peaks oma käsi mäkerdama. Aga kõik see viib suure kollapsini USA's, ma julgen arvata, järgmistel kuudel kindlasti turvaline olema ei saa. Ning ÜRO uuest aruandest selgub, et peaaegu 900 medalit, mis oleks pidanud minema naissportlastele, on antud hoopis bioloogilistele meestele, kes peavad end transsoolisteks. Aisalem paljastab, et üle 600 sportlase ei saanud medaleid enam kui 400 võistluselt 29 erineval spordialal. Kaotatud medalite koguarv oli veidi üle 890. Naiste spordi kategooria asendamine segasooliste kategooriaga on toonud kaasa selle, et üha rohkem naissportlasi kaotab meestega võisteldes võimalusi sealhulgas medaleid, öeldakse tema aruandes. Uuringu jaoks kogutud teave kestab selle aasta 30. märtsini. Viimases näites kiitis Ladies Professional Golf Association LPGA heaks meeskolfari osalemise viimasel turniiril, hoolimata sellest, et 275 naiskolfarit kirjutsid alla avalikule kirjale, milles mõisteti otsus naiste suhtes ebaõiglaseks. Loomulikult selline transsoolisuse edendamine, kus on kümneid sugusid nii Šotimaal 26, kui ka ma ei tea, mis iganes kõik veel, see on täielik hullus. See on nii võlts ja see on siuke teotus, et no, see on lihtsalt häbematuse tipp. Nii et tõelised naised on sattunud sõna otses mõttes löögi alla ja transsoolised ainult rõõmustavad, masendav. Ja aeg on siin kohal lõpusõnadeks. Praeguse seisuga on see uudiste saade olnud eetris üle 14 kuu, ehk siis aasta ja 2 kuud. Saade sellisel kujul, nagu ta on täna, on kestnud pea 10 kuud, ehk siis koos kommentaaridega. Ent nüüd antud olukorras, kus me liigume järjest sügavama krahhi poole ühiskondlikul tasemel, loetades siin vaid mõned, kunstlikult tekitatud majanduskrahh, meeletu inflatsioon ja loomulikult plaanitav gildagaasi ja fosforiidi kaevandamine, mis tekitab meil olukorra, kus põhjavees tuleb pliid ja uraani sisse, siis üks on selge, kogu see elu tahetakse siin Eestis muuta maapealseks põrguks, mis saab edasi, seda võib-olla saame kõige varem aimu juba üsna varsti, kui siis mitte hiljem kui 6 kuu pärast. Selle sünge noodiga ka täna lõpetan. Me kohtume teiega mõningates teistes situatsioonides. Võib-olla, kui selleks ajaks veel midagi on siin ühiskonnas alles jäänud, ehk kohtume ka aasta uudistes, aga seda täna ma ei luba, et see kindlasti tuleb, sest et ajastu on praegu niivõrd turbulentne. Kui saatus lubab, kohtume järgmine nädal, aga mitte enam füüsiliselt ekraani vahendusel, vaid siis ainult läbi uudistekstide kuulamise. Ehk siis meie saade alates järgmisest nädalast läheb kuni 2 korda lühemaks, 4 kuni 5 minutit üks saade. Kõike head, kohtume kunagi jälle.